ibagalia basaindire asikema ya Jubilee abasaye nto yoro ni ntu abasaye kwani abasaye mara ya abasaye ni ntu nje naye ntu abasaye chama ya Jubilee abiri nyuma ntara kwana na liva kandura sabasaye abayibuli baito saba bagambe baito baro bagotana obora ibogo tino bwabasa obwabasaye yes lakini kwanya rogere kinga kichiko ika urayo bwabasaye mbwanya goika igana na abana baito no bagija gukina na barate buna urayo bwabasaye mono bogoraki wogocha moi kerare ngiko boli bo president matara ko boli bo president ya gaiturwa kebiboko timezo sana so medesta ri ahe ko sanguriri ayengo itu ando bakate abana mondo goitu na reto ko president ana bada no mondo rio goitu kera bango kamiri mondo rio goitu na reto ko president yo moi kerare kijana lakini bakate no yo goitu kwanza era to ko beko bugambi tuamo gaso tuwe bindogo oya gaso bugambi akagambi myaka ebenge una abantu bataka kirete sana into kya kana ruwe kwana mangana ayuna asaba sae ase chama ya Jubilee imbagalia basaye ndroro lakini ndisi ibagalia basaye ndi gocha bakali je bakasinu rije gukuriyo abasaye nje njo nate yabasaye kuika bayimoke ba fight ase mabagabo ere nsari marketing ko bera ari menyingo ministry uwo mugutano Jubilee no rasegete tingenda abantu bamanyine nsari maje musaye nakarutaki naroro ne inje njo naje gusaba barayi baitu batenene tese chama ya Jubilee ribakona namabaga barangiriye chama ya Jubilee tiga amabaga yabasaye abororo nesibikiri no musaye to iro musaye mabaga yabasaye konyora baga bakwe abagina bayegu lakini musaye oyebwake lakini mangete nantu akona mangana ayina inje bunando murayi yabasaye bagato fight yabasaye abanyore space yabo